Ani tsüngok tepela anogo, Kibubar amungnü temeshi anogo nung, Yisu sentizü agi alangzükba purtem koinaka pa külemtsü asoshi arogo, nenok ajak pela agizüker iba den külemi, ano shirnok yangi metensemba purtem, online ajanga külemdagi nenoka kasa temoatsü angutsü asoshi sarasadema ajar. Tang nungi tenzüker asenoki iba tekülem nung shilem agia amendang sarasadema temoatsü ngutettsüsa asenoki Tsüngrem külemdi ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka atentsü, ken number 120. Iba ken ya tener külen, Tsüngrem nungi temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, yangi Mrs. Akala, ladang yangi arua sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Ken number 120, Yisu kü dang meimba, hymn number 120, choir master yanir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu kü dang meimba, ni ne tokjir noktakja, timtem tushi alidang, yipru tesashi aita. Tongtang ni O Yisu, yipruji manen tashi, kü kidong tetrakjang nung, tatem nung ni agi ya. Tanga tatsü dak maka, kü nelai ne tasüter. Kü kija tetoktsü ma, maneni ni yari ya. Ni ne tadak amanger, teyari na nung ni lia, ne tashi kang kübok nung, kü kolak tongpang jangna. Yimli bilem ne dak lir, kü menen nembangtsüsa. Taneptsü ayima, ni merüka yangluja. Nasa taküm tsütsübo, mati taki jemdaja. Kü mulungi na aru, tatem makai alitsü. Asenok den sarasademdi. Ajamata takoksa ozü kümtettsüba Kibuba Yisu, iba nepdang tajung temeshi anogo nung, ne takamangba purtem koi naka Kibuba na külemtsü asoshi ajemalua idaki arua lir. Kibuba nai onok ajak moatsüba asoshi, anema totsüba asoshi, arishi tajung moatsüba asoshi, onoki külemi longjemer Kibuba ne nem tenüngsang aser tetushi konang ajak agütsür ni Kibuba Yisu. Onokbo yamai jangratema ni senzüka külemer Kibuba saka jentibur tejashi tia nung lir, shisabulu tia nung lir, timtem tia nung lir Kibuba, item asoshi onoki ne dang mepishitsür, nai parnok nem tanütsü, anisüngzük aser tepela agüjang ni ta onoki ne dang mepishitsür Kibuba Yisu. Tanü iba kasa mapa nung tapa kübok fellowship balala nung koi nangka tina külemdaki ni ne temeshi tenlaki lapoker külen, Kibuba kasa mapa nung nai onok ajak ne Tanela Temeshi ain agi semdanga moajangma ta onoki ne dang mepir Kibuba. Shirnok nai jatepa pur ne osang abentsü ajemalua lir nai ne chirtem ajunga amshiba ajanga jentibur tanü temoatsü angutsü Kibuba onoki ne dang tashi tasen meshitsür. Oba Tsüngrem, tanü idaki onoki koba sentong sa inyaka aotsü asoshi nema bena arua lir. Ta nungi tenzüker külen Kibuba, ne dang onoki ajemala külemdang ne Tanela Temeshi ain tashi alua onok ajak moajang, nai semdangang, aser yamaji sentong ajak Kibuba nai lenaniangma, ne kilir nai jatepa Kibuba, ajemalua ne osang abentsü asoshi mena lir, nai pa moajang, nai ajungketang, pa tejembir aser tangarshir ajak tanela nung temoatsü tulu anguba mapang ka südakjang ni ta iba mapang ajunga ano Kibuba ket nung dang bendanga agüja na nungi taochi teyari tesünep meshia, Nazareth nunger Yisu takoba tenüng nung sarasademer Oba, saka item ajunga nung nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Yangi kanga dang urgent nüngdaka, ushers ajanga shiba agi, kima nung gari NL07H 4813, Swift Dzire. Pa shibai nunger ken kimai alutsü asoshi, repark asütsü asoshi, mepishia asünganger. NL07H 4813. Asenok ya nung maneni, Tsüngrem o kar külemi züngdi, ken kaket nungi tapak 5, page 5, langzütepa azüngba, Kibubar Temeshi Tenlaki. Lapokrabangla asenoki iba ya langzütepa züngdi tamasa ni yamai azünger. Kibuba kidangi asenoki oti ta ashidang ni pela liasü. O Jerusalem, na süngkümbong kübok onok tetsüng nokdaka lir. Na kidang alirtem koda tepelatsü, parnoki na maneni asangtsü, shir tashi ne dak ali, shir mulung nung Zioni aoba lenmang lir, parnok tepelatsü. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü, oda ka arishi anogo tepiyong, Kibuba kidang lia Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenlakidang pa dang asüngdangtsü. Kü tejak bushiang ta nai ashidang, kü mulungi na dang ashi, O Kibuba, ni na jak bushidi. Tsüngrem o azüngba ajanga ano, maneni dang asenok moajangma. Tekülem nung Tsüngrem kolisa ken ka tentsü asoshi, yangi Ain T. Jamir, Lanem dang mapang agütsür. sarasademra, kü tejak bushia jemalura, menen nungi pilara. Ni kotak nungi angatsü, temenen atoktsü aneptsütsü, Kibur Oba anepjama. Ozü nübur ne dangi arudakjang, anepjama ozü teraksa lima. Onok menen tokang süra anepjang. Ni ajemalua apu taker sarasademer, ajemalua ne jak bushiti menen nungi meyipti. Oba ne taochi nung menen toka. Oba ne taochi nung anepjangma, Kibur Oba anepjangma. Ozü nübur ne dangi arudakjang, anepjangma ozü teraksa lima. Onok menen tokang süra anepjang, Kibur Oba anepjangma. Ozü nübur ne dangi arudakjangma, anepjangma ozü teraksa lima. Onok menen tokang süra anepjang. Onok menen tokang süra anepjang. Thank you. Tsüngremer sempet tajung amshia pa kuli asünung, ain ladang kanga pelar aser Tsüngremi na dang maneni dang moajangma. Ano maneni usher semi lepshia shibaji, iba driver to maro ta shia nungji ki gari driver baji, yaktaken kanga urgent ta, NL 07 H 4813. Asenok yangi alirtem indang asünungbo, yimli bilemaken alung ta shir Swift Dzire gariji, iba lepshia metetdaktsür. Na takaba agi aser na renlokba nung mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushiang. Tang asenoki Tsüngrem dang tenlaba mapangji agidi, iba ya agizüka meshitettsü asoshi yangi asen sanaker dang asüngdanger. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temeim taochi aser ne temoatsütem asoshi onoki ne tenüng asanger. Ne dang külemtsü asoshi na yimli agütsü, anema toktsü arishi agütsü, aser yimya balala agi Kibuba ne tushitsü, ne külemtsü, na onok nem iba maongka agütsüba asoshi ne tenüng asanger. Nai moatsüba rongsen nungi onok akaba yari ne dangi tenla bener arur. Nai iba tenla agizükang, meshitetang ne yimli asoshi nai ajungketa amshiang. Shirnoki tenla tajung agütsür nai parnok taküm kibongtem nai ano temaba nung ajungketa, ne dang tuluba tenlatettsü asoshi nai moajang ta sarasademer. Rongsen tenla sa mesü agüsa, Kibuba onok taküm tenla, temulungjang tenla, onok sempet tenla, aser Kibuba onoki mapang tenla ne nem agütsüdang, nai ibai agizükang aser tekülemertem ajunga moajang. Tenüngsang agüja meshiteta sarasademer Oba nem mulungsang. Amen. Asenok telok ajaki shilem agia, ken ka tena tadi. Ken züngdangba 177, 177. Taküm yipru nung timtem alita, ajak samar ama nai bilemteta, ne temoatsütem kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngrem inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Shisa puluk khuret bener na lirma, ne kangkiji tareta bilemerma, temoatsü züngra mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tente. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngrem inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Kodang nai tangar alihon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdanga, kodang nung ne senbet aser kotakti, rongsen agi kodang ama lizüktsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngrem inyakba repranga. Temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai süngmangtsü. Lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem lir tebu ateli, ne arishi peyong tebulartemi, tesünep teyari nung lena litsü. Temoatsü kaka züngdanga, Tsüngrem inyakba repranga. Tanü onok nung yarisema ni asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Rom tapu 8 tokong 17. Aser asenok techirem süra, ajangla asenok senmangertem, oda pa den asenok sentsüwangshidaktsütsü asoshi, asenoki pa den timtemra, asenok Tsüngrem senmangertem aser Khrista den senmangertem lir. Tsüngrem o ajanga moajang, tang asen sanaker ajanga Tsüngrem o bener arutsü asoshi mapang agütsür. Alima nung saka, kotak nung saka, asenok ajak yagi senmanger ta asütsüba yabo nükshir. Aser senmangerji asenok ajaki kümner, kechiaser senmanger akümba nungji responsibilities aika dang lir. Idakji asenok tajangzüka aika dang lir, aser idakji temoatsü aika dang lir. Anungji senmanger ta asüba yabo asenok ajaki nükshir aser yamaji asenok ajaki kümner. Saka alima nung senmangtsü asoshibo, ajakibo senmangji mangutsü aoaji. Kechiaser asenok sobaliba telemtetba balala lir. Kar sobaliba nungbo kibong nung jabaso tambusangi senmang amangtsü akok. Mesüra kar culture, kar sobaliba nungbo kibong nung jala tanutsütilai senmang amangtsü akok. Yamaji asenok sobaliba balala asüba amaji, asenok iba tsütsüjia senmangerji tapu balala lir. Anungji kibong nung tasoba ajakjibo senmangerji mekümtettsü akok. Saka asenok ajak asoshi kanga osang tajung, Laishiba nung asenoki anguba kaji, kodaker senmang amangtsü asoshibo tenüktangba kecha maliaji. Khrista dak amangertem, aser Khristai sayuba, pai sayuba ama alirtem, aser pa dang tashi angartem shinok lir, item nüburtem ajak jagi Tsüngremer senmangjibo amangtsü akok ta sür. Aser idakji na dena lir, ni dena lir. Anungji asenoki Tsüngrem dak amangra bangla, pai ashi angra bangla, aser pai sayuba ama asenoki lidera bangla, asenok Tsüngremer senmang asütsü. Aser tanü iba senmang indang aser senmanger roko akümtsü asoshi, Laishiba nungi tangatetba kar ni asenok den lemsatepner. Koba lai züngogo, idakji ajemdaktsü, aser asenoki tesayuba kar reprangtsü asoshi merangtsü. Tejen lai nung, Tsüngremer nüburtemji Tsüngremer senmangertem ta shia angutsü. Anungji Tsüngremer nüburtem shinoki kümteter. Shinok Tsüngremi shimtet pa nübur asütsü asoshi, aser Tsüngremi shinok pa chir asütsü asoshi shimtet itemji Tsüngremer senmangertem ta asür. Israel kin ya Tejen Lai mapang nung Tsüngremi shimtetba kin liasü. Pai pa nübur asütsü asoshi, aser pa chir asütsü asoshi Israel kin shimtet. Aser kodang Israel kin Tsüngremi shimtet, parnok to Tsüngremer senmanger asütsü asoshi temeten parnoki anguba indang shia angutsü. Yamai ataloka lir. Abrahami Tsüngrem dak amang. Abraham pa taküm pai Tsüngrem dak amang, aser Tsüngrem dang tashi anga. Libo kaket nung asenoki Tsüngremi Abraham jatetba indang shia angutsü. Aser kodang Tsüngremi ne lima, netsü aser nebu lima, ibaji toktsür külen ni sayutsüba lima kati aotsü apusoang ta kodang Tsüngremi ashi. Ya Tsüngremi ashir ta asüba nung idakji pai tamang aka. Aser sayutsüba limai aotsür nemang ta asü, ano mesayu kongi aotsür memetet saka he sür tashi anga Abrahami Tsüngremer tajaba dang tashi anga. Aser iba tashi angaba aser Tsüngrem dak amangba jagi, Tsüngrem tsüngdang pa metendaktsü, Aser paji Tsüngrem senmanger akümtsü asoshi tapensa kümdaktsü ta Laishiba nung shia angutsü. Abraham dak Israel kin jakzük. Anungji Israel kidongjia Abraham denji külemi, Abraham Tsüngremi shimtetba chir aser Abraham nem Tsüngremi, Tsüngremer senmang amangtsü asoshi temenen agütsüba taküm, anungji pa dak nungi jakzükba Israel kin ajakji Tsüngremer senmanger rokotemji aküma ta sür. Parnokji Tsüngremer nübur ta Laishiba nungji shia angutsü aji. Aser Tsüngremer nübur akümbaji ajanga parnok Tsüngremer senmanger küma do. Tsüngremi shimtetba kin, par nübur aser Tsüngremer senmanger asütsü temeten parnok dak liasü. Aser yamaji Tsüngremi parnok iba lenmang nungji Abraham nungi tenzüka pa senmanger asütsü shimtetba Laishiba nung shia angutsü. Ano par otsü ya tenok tenoka, jungjunga asenoki shisadangra bangla, Abraham dak jakzükba nüburtem nem Tsüngremi, Tsüngremer senmanger roko akümtsü temeten agütsü. Tsüngremi parnok nem iba maongkaji agüjakasa, aser iba temetenji parnok ken nung liakasa, shirnoki Tsüngremi ashiba ozüng mepishi, shirnoki Tsüngrem dang tashi manga, shirnoki Tsüngrem nungi atsüngzüka ao, parnoki Tsüngremer senmang amangtsü makoki aküma ta sür. Tsüngremi shimtetba kin, aser pa senmanger asütsü asoshi temeten agütsüba kin, saka Tsüngrem dang shirnoki tashi manga, aser Tsüngrem dak shirnoki mamangtet, shirnoki Tsüngrem dak nungi atsüngzüka ao, parnoki Tsüngremer senmang amangtsü makoki aküm. Kechiaser, Tsüngremer ozüng aser Tsüngremer temelaba kübok malirtemi, aser memeshiba purtemi, ochi mashiba purtemi, sepla sepshiba purtemi, Tsüngremer temeshiba senmang amangtsü makok liasü. Anungji, Tsüngremer chirtem, Tsüngremi shimtetba kin saka sa parnoki Tsüngrem nungi atsüngzüka ao nungji, item jagibo Tsüngremer senmang mamangtet ta sür. Anungji Israel nungertem, parnoki kodang Tsüngremi shimtetba taküm ama tashi anga, pa dak amang, item nemji Tsüngremer senmang amangtsüba temetenji Tsüngremi parnok nem agütsü. Aser iba temoatsü maongkaji parnok den teti liasü. Saka lia aodang, Israel nunger otsü to asenok ajaki meteta lir. Parnok Tsüngremi shimtetba kin saka sa parnoki lia aodang tiyamaka Israel kini aibelen. Aser Tsüngremi shimtetba nübur ama taküm parnoki melitet nungji, Tsüngremer senmang amangtsü temeten kasa aiben parnok taküm nung, aser parnok liba liruba aser parnok kin dak Tsüngremer temerenshi agütsüba asenoki Laishiba nung angutsü. Parnoki kodang tashi manga, aibelen. Aser Tsüngremi mulungba ama melitet, Tsüngremi parnok merenshi. Aser nübur aika Tsüngremer senmanger mekümteti tesama achiruba otsü nung asenoki angutsü. Tsüngremi shimtet, senmangjibo agütsü, saka sa tashi manga nung, aser aibelen nung, iba senmangji mungui samaba asenoki angutsü. Saka kodangsa, parnoki ano, parnok temenen realize, Tsüngrem dang parnok temenen nangzüka, temulungjang ajak agi kodang parnoki Tsüngrem bushi, Tsüngremi parnok dang temenen atok, par lima aneptsü, aser anosa Tsüngremer senmanger asütsü asoshi temeten parnok nem agüja ta sü. Tetezü, Tsüngremer senmang tatem makaba taküm kotak yimli angutsü asoshi parnok nem temeten agütsü. Anungji tang shia aruba ama, Tsüngremer senmanger roko asütsü asoshi, Tsüngremi Abraham aser pa dak jakzükba Israel kin nem iba temeten agütsü, saka kodang parnoki Tsüngremer sentong nung tashi mangai, parnoki kodang aibelena mashilema nung jaja, Tsüngrem nungi kodang parnoki pila temenen mena, aji parnok sasai, Tsüngremer senmang sentokba liasü. Aser Tsüngremer senmang koba tatem maka taküm kotak yimli lir, aji senmangtsü metemsü parnok aküm. Aser iba mapang parnoki timtem aika dang achiruba Laishiba nung angutsü. Tsüngremi parnok nem temerenshi jenti agütsü. Ayako tena, koda masüba tia parnoki ajangshi. Tsükchir nem parnok bendanga agütsü. Anungji tamakok aiben parnoki angu. Aser aki ama Tsüngremer temoatsü to parnok taküm nung, aser parnok ki nung makai akümba asenoki angutsü. Kotak yimli senmang samabaji dang masü, saka taküm nunga timtem jenti ajangshia, parnok aji kanga dang timtemdaktsü aser tesama jenti parnoki achir. Ano kodang asenok bendanger kübok, Israel nungertem kodang parnok bendanger kübok timtem aliasü. Tatishitsü agi Egypt nunger kübok, Babylon nunger kübok, Assyria nunger kübok, parnok kodang tia, alar tia nung liasü. Idangji, parnoki Tsüngrem toktsür aoba ajanga parnok timtemera, aser parnok lenden nung lir ta asübaji parnoki kodang realize-a, alar tia aliba mapang nung Tsüngrem bushia parnoki aru. Idangji Tsüngremer taochi ka parnok nem agütsü. Aser Tsüngrem tashi tulu jagi parnok nem ano tanaben iba alar tia nung jagi anitet aser Tsüngremer senmanger akümtsü asoshi parnok nem temeten agüja nüchisu parnok nem agütsü ta sü. Anungji tejen lai nung, tang otsü tatsüka shia arogo. Iba tejen lai nung Tsüngremer senmanger akümba otsüji yamai, ni ano kenlepshia. Abrahami Tsüngrem dak amang aser tashi anga. Anungji Tsüngremi pa aser pa dak nungi jakzükba kin, Israel kin, ibaji Tsüngremer senmanger roko akümtsü asoshi temeten agütsü. Saka Tsüngremi iba maongka agüja kasa, shirnoki Tsüngremi ashiba manga, shirnoki Tsüngremer ozüng kübok mali, shirnoki temenen mela, aser tashi mangai Tsüngrem dak nungi pila, parnok asoshibo Tsüngrem senmang kotak yimli, aser teti taküm, ibaji parnok dak nungi sama, aser parnoki temerenshi, timtem khuret dang taküm nung achiru. Saka yamaji achirua aliba mapang nung, shirnoki tanaben realize-a, Tsüngrem taochi bushia aru, Tsüngremi parnokji metendaktsü, aser senmanger rokoji kümdaktsü. Tsüngremi shimtetba Israel kinji dang masü. Ano, bendangertema, Israel kintemji dang masü. Saka bendangertema shirnokisa tamang agi Tsüngrem bushir. Shirnokisa Tsüngrem dak tamang yuteter. Aser shirnokisa Tsüngremer temelaba ozüng dang tashi angar. Aser Tsüngrem agizüker. Parnokji Tsüngremer senmanger akümtsü asoshi Tsüngremi agizüker. Aser iba senmanger akümtsüba temeten aser maongkaji parnok nemji agütsüra ta sür. Anungji Israel nungertem dang masü, asenok bendangertem ya, asenok ya bendangertem lir. Anungji asenok bendangertem ya iba Tsüngremer senmang angutsü, Tsüngremer tenangzükba tulu lir, aser iba maongkaji, aser iba taojiji Tsüngremi asenok nem agütsüba ajanga dang, tanü asenok iba jenjang nung ya lir ta asenoki realize asür. Anungji asenok ashirisa, Israel nunger amaji tamang agi Tsüngrem bushir, aser tashi angar item jagi Tsüngremer senmangji angutsü akoka ta sür. Tasen lai nung, Johan tapu 3, tokong 16 nung asenoki tetidang zünga aliba lai ka lir. Tsüngrem chir Yisu Khristai, kangki nung asen menungko taret bener, taküm bendanga agütsüba ajanga, iba temeim, bendanga agütsütetba temeim, iba temeim jagi meimchir temenen talenba nungi alangzük. Aser iba temenen talenba nung jagi alangzüker külen, item meimchirtemji Tsüngrem senmanger akümtsü asoshi temeten agütsü. Aser Tsüngrem chir kümdaktsü. Aser item rongnungji asenok tena lir. Yisu Khristai pa taküm bendanga agütsüba, pa zü tokshiba, pa shiraksaba ajanga, asenok temenen nungi alangzüker külen Tsüngrem chir kümdaktsüba ajanga, Tsüngrem chir kümer külen Tsüngremer senmanger akümtsü temeten anguba purtemji asenok lir. Tanü mendeni kanga dang jangja züngogo. Rom tapu 8, tokong 17ji ni ano yamai kena zünger. Aser asenok techirtem süra, ajangla asenok senmangertem, oda pa den asenok sentsüwangshidaktsütsü asoshi, asenoki pa den timtemra, asenok Tsüngrem senmangertem, aser Khrista den senmangtepertem lir ta idaki shia lir. Asenok techirtem kümera bangla, Yisu Khristai pa taküm bendanga agüja, iba talangzükba, iba ransom ji asenok asoshi agütsüba. Aser ibaji ajanga asenoki Tsüngrem agizüka pa chirtem kümera bangla, asenok ajak ya Tsüngrem Khrista den Tsüngrem senmangertem akümtsüba temeten agüja lir. Asenok Yisu Khrista alangzük, aser pa chir kümdaktsü, tetezü Tsüngrem senmangertem asütsü asoshi temeten agütsü. Tsüngremi shimtetba nüburtemji, pa chirtemji Tsüngrem senmanger ta asenoki nguogo. Anungji kodang Yisu Khristai asenok temenen nungi alangzüka pa chir kümdaktsü, idangji asenok Tsüngremer senmanger akümtsüba asoshi temetenji angu ta shir. Temeten agüja liakasa, pa den shirnoki timtem aremer, shirnoki pa den jajar, itemji dang senmangertem asütsü akok. Khrista den jajaba lenmang nung shitak malirtem asoshi, aser pa den timtem arema, Tsüngremer temelaba ozüng nung tashi anga melitetertem asoshi masü. Saka shirnoki tashi angateter, shirnoki tamang agi Tsüngremer temelaba ozüng dang tashi anga inyakteter aser pa den jajater, itemji dang Tsüngremer senmang asenoka akümtsü Tsüngremi iba maongkaji agütsür ta sür. Anungji Tsüngrem metetba aser pa dak amangba ajanga dang nisung ka jagi Tsüngremer senmanger aser kotaker yimliji angutsü ta sür. Anungji asenok bendangertem ya Tsüngremer senmanger akümtsü asoshi, kotaker senmang asenoki angutsü asoshi, Tsüngrem yimli senmang asenoki angutsü asoshi asenok teinyaktsübaji, Tsüngrem meteta, Tsüngrem dak amanga pa dang tashi angatsü. Ibaji dang inyaktetra bangla, kodanga mesamaba Tsüngremer senmang, ibaji asenok nem agütsür ta sür. Meimchiri, mapa tajung aika dang inyaktsü akok. Mapa tajung aika inyakaka item jagi Tsüngremer senmang kotak yimlijibo azüktsüba aser alizüktsü makoktsü. Asenok merang merangba agi, asenok tashi agi, atsü makokba. Asenoki ibaji alangzüktsü asoshi asenok tashidak mali. Aser iba asenoki atsü makokba Tsüngremer senmangji Tsüngremi asenok nem angatidang agütsür. Anungji nai mapa tajung jenti inyaktsü meranga kasa, ni mapa tajung jenti inyaktsü meranga kasa, Tsüngrem dak amangba aser pa dang tashi angabaji melira bangla, item mapa tajung jagi Tsüngremer senmangjibo asenoki azüktsü makoka ta sür. Saka Tsüngrem dak shinoki chichia amanger, parnok nemji Tsüngremer senmangji angatidang agütsür ta sür. Aser Tsüngrem dak shinoki chichia amanger, item jagi mapa tajungjia jenti inyakteter ta sür. Anungji mapa tajung agi Tsüngrem yimli ajangzüktsü merangba masü, saka chichia Khrista agizüka amanga tashi angabaji ajanga, aser ibaji ajanga asenok mapa tajunga aika dang inyaktsütettsüsa Tsüngremi ajungketer, aser ibaji ajanga asenoki Tsüngrem yimli kotaker senmangji angutsü akok ta sür. Anungji tanü tasen lai tendaka, Tsüngrem senmanger roko akümtsü asoshi, asenoki Tsüngrem chir Yisu Khrista dak amangtsüla. Asenok teinyaktsü ka dang lir. Aser ibaji, asen kümtetdakba Yisu Khrista dak asenoki temulung ajunga agi chichia amangtsüla. Tamangersa, arogo pursa sa kasa, teaching lai tendak atalokba amaji shinoki Tsüngrem dak nungi pila aor. Shinoki temenen menar. Shinoki Tsüngrem dak nungi aji atsüngzüka aor aser Tsüngrem chir ka ama meliteter. Item jagi Tsüngremer senmangji mamangja ta sür. Asenok tamangersa sa kasa, arogo nungzüngsem tajungsa sa kasa, shitakba chichia Khrista angatetba, aser pai mulungba ama asenoki tashi anga inyakbaji asenok dak melira bangla, arogopur züngsem tajung ajaki kanga aji tebur junga repranga aliba taküm sa kasa, item jagi Tsüngremer senmangji mamangtetja ta sür. Israel nungertemi kodang tanaben pei Tsüngrem bushia aru, parnok nem ano Tsüngremer senmanger roko akümtsü taochi agütsü. Asenok meimchir ya shinga tapensaba mali. Aser asenok Tsüngrem dak nungi atsüngzüka maorbo shinga mali ta ni bilemer. Mapang ka mesüra ka nungbo Tsüngremi memulungba mapa inyaka, tashi midaktsür tamangba nung asenok atsüngzüka aor. Yamaji atsüngzüka aoba purtem, tashi maiba purtem, aibelenba purtem, temenen menaba purtem sa kasa, Israel nungertemi Tsüngrem dangi realize arur külen tanaben pa dangi meyipa ajanga senmang parnok nem agütsüba ama. Asenok ya asen tashi maiba realize Tsüngrem dak nung ya atsüngzüka aoba mapang tenjia kasa, iba nungjagi tanaben meyipa arua Tsüngrem bushira bangla. Tetezü, na tamanger tajung ka ta nai bilema liaka, Tsüngrem dak amanga pa den aliba nungji dang senmanger rogojibo kümteter ta sü. Anungji tanaben meyipa arua, Tsüngrem dangi nangzüka, asen tashi maitem, asen temenentem nangzüka, Tsüngrem dangi arura bangla, ano Tsüngremer senmang kotak yimli angutsü temeten asenok nem agütsü. Anungji Yisu Khristai pei azü tokshiba aser pa shi raksa meimchir temenen asoshi bendanga agütsüba ajanga, tanü asenok tamang tia nungi aniteta Tsüngrem chir akümtsü temeten agütsü aser Tsüngrem senmanger akümtsü asoshi maongka asenok nem agüja li. Ibala maongkaji liakasa, Abraham aser Israel nunger dak atalokba amaji asenok ya Tsüngrem chir chichia küma pa den mejaja tashi, naji Tsüngrem senmanger rogoji masü asütsü. Kechiaser taküm nung Khrista majangshi tashi, Khrista nem taküm bendanga magütsü tashi, Tsüngremer senmang koba teti taküm aser kodak lir, ibaji busa asenoki manguja ta sür. Taküm nung asenok Khrista jangja jangja agizükba ibaji jangja lir asü masü. Taküm nung Khrista akaba aser taküm Tsüngrem nem bendanga agüja Khrista ajiruba na ya jangja lir asü masü. Ibaji jangja mali tashi Tsüngremer kodak yimlijibo asenok meyong masü asütsü ta sür. Anungji, ne taküm nung Khrista shitakba agizüka pa chir akümbaji ajanga dang, Tsüngremer senmanger rogojibo asenok kümtettsü, aser Tsüngremer senmanger rongnungjibo idangji dang asenok tentettsü, aser iba temetenji na Khrista den ali tashi dang ne meyong asütsü. Temeten akaba pur na süaka kasa, ano Khrista den meli pila ora bangla, iba senmangji toktsür pilar asütsü ta sür. Anungji Khrista den ali tashi dang, iba senmangjibo ne meyong asütsü. Saka asenok ya amangba purtem aser arogo purtem sasaka Tsüngrem den jajaba nungi nai pila ora bangla aser Tsüngrem dak ne tamang maki kümdaktsüra bangla, Tsüngremer senmang ibaji asenok makai samadaktsütsü. Aser Tsüngrem den jajaba nungi asenoki pila ora bangla Israel nunger amaji senmang samabaji dang masü. Saka taküm nung timtem, khuret, mesüra bangla koda masüba, tsükchir nem bendanga agütsür külen, parnok ano Tsüngremer senmang kotak yimli samar aliba mapang nung, parnok taküm aika samaba parnoki ajangshi. Aser iba amaji asenok taküm nunga Tsüngrem dak nungi pilar aliba mapang nung asenok samatsüsa tia jurura bangla koda asütsüji. Alima nung ya Tsüngremi yangluba meimchirtem tang ya 7.9 billions lir na sür. Aser 7.9 billions item nübur paika rongnung jagi Tsüngrem senmang amangtsü asoshi maongka anguba ishika rongnung asenok tendaktsübaji koda Tsüngremer taoji tulu ta bilemer. 7.9 billions. Item rongnung jagi pa senmanger asütsü asoshi, aser pa chir asütsü asoshi shimtetba nüburtem ishika rongnung na tendaktsübaji ya taoji olura ta bilemer. Ni tendaktsübaji taoji olura. Shia aruba ama, Tsüngremer senmang teti taküm kotak yimli yabo, asen mapa tajung agi, aser koda kinaka ta asenoki meranga kasa asenoki merangba agi, ajangzüktsü kodanga makoktsü. Mapa tajungji atongtibang, ibaji tamanger ka ama asenoki inyaktsüla. Aser iba inyakbaji ajanga, Tsüngremer sen nung aika dang atalokdaktsütettsü. Saka iba kecha nungji temulung lemer lira bangla, iba jagi dangbo asenok Tsüngremer senmangji angutsü makoktsü ta sür. Saka shinoki Tsüngrem dak amanger. Aser shinoki pa den jajar. Aser shinok pa chir chichiba akümer. item nemji dang Tsüngremi angatidang, iba senmangjibo agütsür ta sür. Meimchiri azüktsü makokba, Tsüngremer senmang, koba kodak yimli lir, koba kodanga mesamaba taküm lir, ibaji angutsüba, aser iba senmanger roko asütsüba maongkaji asenoki mesamadaktsütsübaji kanga tongtibang. Ibaji teti asoshi kü meyong asütsü, ni inyaktsü akok. Ibaji teti ne meyong asütsü asoshi ne teinyaktsü, nai inyaktsü akok. Aser asenok teinyaktsüji Tsüngrem dak amangtsü, aser Tsüngremer tesayuba dang tashi anga pa den jajaba taküm ka asütsü. Aser ibaji süra bangla asenok Tsüngremer senmanger roko asütsü. Anungji Tsüngremer senmang koba teti taküm aser kodak lir ibaji ajangzükteta Tsüngremer senmanger roko asenok asütsü asoshi tang shia aruba ama, Tsüngrem dak chichi asenoki amangdi, asenoki ochi shia lidi, aser Tsüngrem chir kaka, chichiba Tsüngrem chir kaka asenoki akümtsü merangdi, aser Tsüngrem den metetemi jajaba tamanger kaka asenok asüba ajanga Tsüngremer senmang koba pai pa dak amanger, aser pa den jajar pa chirtem nem agütsütsü tenangzükba lir. Ibaji akaba taküm kaka asenok asütsü merangdi ta, iba o tatsü ajanga ayongzüker, Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Yisu Khrista den külemi Tsüngremer senmanger kaka akümtsü asoshi lai o teratet ajanga asenok dangi koba tesayuba bener arogo, asenoki iba ya agizüka angateta taküm nung inyaka, iba Tsüngremer senmangji ajangzüker kaka asütsü asoshi ano maneni dang lepshia metetdaktsür, tatem nung asen sanaker taküm wadang maneni moajangma. Sentongtem ajak tembanga aru nung asenoki ano Tsüngrem tenüngsanga ken ka atentsü. Ken number 144, Pa Longma nung. Hymn number 144. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu Temeshi zünongta, kü tatem maka imla lir, kü maonung ni tamang maka, pa dak dang mulung alamer, pa longma nung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Amangi pa jak nembangta, ni pa taochi nung senzüker, tesem tesashi adokta, kü rongnentsü pa dak ayur, pa longma nung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Pai nangzükba pa azüi, yipru tulu nung ni yarir, ajak nung makok anguta, kü mulung alemdakba ta, pa longma nung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Jangzü ola angashita, ni Yisu den ngudakjangma, pa temeshi pa nung süpur, ta ima ket nokdaktsüsa, pa longma nung ni noktaker, alidang apu lisemta, alidang apu lisemta. Lami bendi. Asenoki sarasadema bener aruba sentongtem ajak takokba nung ania aruba asoshi tenüngsang agüja. Ano maneni asenok tanga kecha atema masü saka asenok nisung shia taküm Tsüngremer semanger kaka akümtsü asoshi teloki külemi iba temeshibaji yoka külemi sarasademtsü aser tatem nung moaja asen sanükari sarasadema tembangtsü külemi sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, tekülem tepiyong na onok den atenba asoshi, na onok moatsüba asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Ne lai ajanga onok nem koba tangatetba agütsüogo. Tsüngrem, meimchir, nübur aika rongnungi, ne chir asütsü asoshi, ne senmanger asütsü asoshi maongka onok nem agütsü nung, Hallelujah ta onoki ne tenüng asanger. Na iba maongka jaka ja liakasa, onoki Kibuba iba senmang magizüktetra onok takoksa. Anungji Kibuba onok tamanger shiai, chichia ne dak amangtetba, ne dang tashi angaba, taküm nung tekümtet akaba jangjaba taküm kaka asüba ajanga, ne tenangzükba Tsüngremer senmang onoki ngutettsü iba taoji agüjang. Iba o bena onok sensa lidi, sensa liaka na Tebu temeim, techir taoji, aser Tanela Temeshi tatemba tang asüteti onok ajak madak liang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kibu Khrista.